Ki ngā take tōrangapū iaianei, kei te kohi pūtea te Rōpū Tōrangapū Māori, kei te kimi tāngata hoki hei tautoko i te mahi kimi pōti a Solomon Tipene mō te kōwhiringa pōti o te motu. I hoki anō a Solomon Tipene ki ngā tiriti o Whangārei i te rā nei ki te kimi pōti. Kei te uaua, engari kei te haere tonu, kei te pātōtō i ngā kuaha katoa o konei o Whangarei, Ā, he mahi taimaha, engari he mahi nui i te whakarongo ki te iwi, ā, wā rātou kōrero. Heoi kei te kimi hoki ia i te pūtea. Ko tāku e rapu pūtea, e rapu kaupapa, e rapu huarahi hei whakatakoto mahi mō te nuinga. Nei rā te pānui a te Pāti Māori ki ngā tāngata katoa e whai hononga ana ki a ia, tae noa mai ki ngā kaikawe kōrero. E rua ngā īnoi, kia tūkuna atu he koha, kia āwhina rānei i a rātou ki te kimi pōti. Heoi tērā tonu te whakararu i a rātou. Ko te āwangawanga nui, ko te Ko te poto o te, o te wā. E rua wiki noa kai te toi ki te rā pōti, ā, kua huri mai te Pāti Māori ki te tono pūtea i te iwi whānui. He tohu nui tērā i te mahi nui kei mua tonu i a rātou, arā, kia puta te ihu o tō rātou waka ki runga. I tēnei wā he moata rawa mō tēnā kōrero. Kei te hāngai te titiro ināianei ki ngā rohe nui o Te Tai Tokerau, kei reira te mātotorutanga o ngā kaipōti, mai i Whangārei ki te uru o Tāmaki Makaurau. Heta Gardiner, Te Karere.